KBC Emergency Care Center kaw si zi hkam la nga ai machyi masha ni September 11 ya shani kaw na malu masha a matu manu jahpu n bang ai sha, si zi gawn lajang hkam la mai sai lam, August 31 ya shani ndau da ai lam nga ai hpe mu chye lu ai. Lai wa sai bat na ndau laika hta gaw, malu masha nhtoi 14 ya a matu, case mun sanit hta na ndau laika kaw lawm ai rai tim, ya gaw manu jahpu n la ai sha, si gawn lajang lu hkra, karum madi shadaw ya ai wuhpung wuhpawng ni hte, alu ja gumhpraw jaw bang ya ai langai hkrai a ntsa hta mung, grai chyeju dum ai lam, matut nna mung karum n dum alu gumhpraw hte seng na, KBC kawn lam tam shakut sa wa na re lam ndau laika hta tsun da ai re. KBC Emergency Care Center kaw si zi hkam la nga ai machyi masha sawng ai machyi masha marai 40 hte, ana n sawng ai machyi masha marai 45, yawng marai 85 a matu, oxygen hte si mawan ni hkum hkum zup zup hkyen lajang da sai lam mung chye lu ai. KBC Emergency Care Center kaw ya ten shara yak hkak ai lam nga ai majaw, masha masat nna sha hkap la nga ai re majaw, ndau da ai hpung matut mahkai hkring dat ni hta tau hkrau nna, matut mahkai jahpan bang nna, sa du si zi hkam la na matu mung hpyi shawn da ai lam nga ai hpe chye lu ai.